Yigande Soninkara, o taxunu a ga nga ba o ga jama ɲigen. I ga na yigande laxe kagumen ga na begey, ken ni yigalle moncude meɲi. Kittiyanxiyu ɲa, o kuti kittiwanxiye gollun su gom. I na xo ti, aha, aha, aha. Ke aha ni manne, be su ni kite lo yigande ŋa, ke ɲa ni ismul fi'il. Yaxaren de folla xunte xan bane da bane, yaxaraxu do yigaxu ga moxo ke be, i ga me xaɲana, i ga me futunu moxo ba ti fay. Hayta lak. Qala Yusufu jaabi. Limana gankaxu. Parce que jeniye na toxo dono ŋa ɲa ti mumina xun bane ya. A ga na bono an ga dabarini. Allah fare sallallahu alayhi wa sallam ti, wala yazni zani. Jena nante jenini hina yazni, bire be a ga jenini ne miniti ke be, wa huwa mu'min. Mumina xun ga fete ŋa ante ɲa. Mumina xu ke daga na a na buguno ŋa. Gella ga na duguta, a ɲaŋi ŋa, nimisiyen na ri xadi. Xa waxati be a ga ɲaana ba, mumina xun doro ken bogu. A lanta deberini na mumina xun toxo, jamais. Anta toxono. Ken ga na bono a na ga ɲaana. Qad aflaha almu'minun, ma ga tini, wallazina hum li furujihim hafizuna. A ti a da ma'azallah, aza ni nan cembe, aza do laza, a'uzu billah. Ma'azallahi, ŋa sembe na Allahi, nan kera Allahi, nan bambi Allahi. Innahu rabbi, xorna ke rabbi famu de, ke rabbi feta Allahi. Misranko, Misra taxano, rabbi, kenni, nanti, ɲimmanke. I yetini, man rabbul bayti? Ko xani kagumen, arabu ŋa kono kundun. Innahu, nantan ken kina ke. Rabbi, nke yimmanke ɲa. Ahsana mathwaya, a di ɲan xaran cirondi liye dore ba. Bawno kota be a di ngari a tin an ke ɲa daŋa, akrimi mathwahu, kelemene yan xaran doro. Bon, n ga na ɲi n ga nta jeniyen toxono, n daga na muru debe ŋa nuxu tana ya, xa n jatigi ke ɲaxe, ay ken kempe, ken na ŋari ɲaŋun ta sirin. Har dina gankaxu ŋa na boguno, haqile ɲime bane ga na jati raga, ken taxaw. Innahu, xibaren pay de, la yuflihu zalimuna, toɲandano nte taqidere kitene, sere be ga ke golle ɲani, jeniye di golle, an jatigi yaqen xa xadi. Xa kesu, soninkon ti yaxare, a ni kani a maxa. Walaqad hammat bihi. Yaxaren hammintaxu do Yusufu batte nanti magancaxu di, a inta toxono. Wa hamma biha. Yusufu hammintaxu da batten ŋa. Ke hammi, tafsir gumunde me soxi ke ay moxo siri. Me xa harsa tafsir soxirante. I nde me soxini yitti kitu ku bane. Yitti kingu ku bane. Kin xenna xanne yitti kingu, kin bakka xanne yitti kitu. I nde me soxiti yitti kitu ndo yitti kingu ɲa. Yogoni ti, Yusufu hamminniya bi muqtada tabi'i al bashari. Adamaren gankaxu. Yaxare ga na bore an jo an bane da bane, a da n jarabi. Bon. Sumana. Jiran xolla fakka. A mullu mulle an bane do lalle, i ga ti jigine. Ganne o frigo ni na kuɲa o kara, traditionnellement. An da ko be noxon ŋa. Kara ni pari sumen be, an xorente ka wana pariya. Kara suwangana, gannin xadi masalangano ɲilla kono me danŋa, o tuwano mpere, o tuwano modini sere siru ide dinan ko danŋa, kuɲando xaranŋundi moga relen. Xoro mexi bonondi. Xoro mexi bonondi de. Xoro moxo tuwano bonondi. O yigu xaso kubeni go maxa kuɲanda arsala daga na ko na lawali ko keɲalli sare kun. I tangana kangen cagara xuben kamma, maxa xuben kamma tiga dori ngumba. O gana xara o, i kunna, i limana ganka xunnan xoto xalle, inta arabin xanne muku xa i gana ko i na kiten kutu deben cikiti keɲay. Debugu me ɲimetini modi ngede ko moxo be kundu ɲani. I di gouvernement ni nta xundi kundu a fitna nta noxo, balawu nta noxo. O ku gana xara lenki, an ga ra arabin xannen cirondi ta, an ga arabin xannun kono, nan du tuyindi soronŋa. Arabin xannen ko ngen xafu ɲa, ko na ɲimme sare xannen ɲa, kube nan ga tengine i na mugu, a na mini sondonne. Sere be me an na arabin xannen gebe, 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 laga na ko, na ko, na ko, an ga nta walla, soninkon ta tirinkande mulla. Parce que soninkon do arabu i su an bana jiku bane. I me do koyta seren ke, i ga na digamu ɲa ti soninke, a do soninkan xa mugano. I digamunu kundu ɲa. Bon, har ku be ni ga xanne ke mugu, i dan kafu jama ŋa i ga ti intégration. A ke no i me a koy, anti fofo kono soninkan xanne ga fati. Voilà. Donc, ken sabu da, nanti, a hammintaxu da batten ŋa. Talibe yogo daga debe yogo yi, suwanŋen do mexenci wurunde, fanken da xoren xawande. A ti wallahi ti a ga koni kapale mana, ti n cimme a fonde, tangere ga kundu, yogo i di jimmu du bagani kunni kini ŋa. Bani ndara, a tanda jimmule, a tanda mule ndu kam moxo. Voilà. Donc, kendi ma, sunxa sunxani. A ti, wa hamma biha. Yusuf xa hammintaxu te. Yogoni ta a hammiya nanti yaxaren payi rono fiya. Me xa lawla riyo, lawla ni harful imtina'i lil wujudi. Lawla ni ke ga ntaxa ɲa. Ke ga ntaxa ɲa. O ku kin xenna xanne ke ga maxa feti. O ku no kono xanne ŋa kundu ɲa. Kimbaka sorondi ke ga ntaxa ɲa. Ke ga ntaxa ɲa. Lawla harful imtina'i lil wujudi. Ke ga maxa ɲi. Lawla an ra'a burhana rabbihi. A ga maxa i kamandali len ŋori. Alla gere killi xullen koye nanti Yusuf. Simme do limana gan kaxu ŋa de. Wala ke ɲene Yusufu hammi, a ga maxa Alla dalilen ŋori yigo ɲani. Adamari me ɲani. Alla meti kati bani an mumini ŋa, an do yaxare lay xidi, nan ke ni mumini ni ɲa. A ti mumini ni kuyi me a da, i do yaxaru na maxa xidi, ku do limana gan kaxu kina maxa bona. Qur'ane karo tandume ŋi jibe, anta safanten ta noxo, nanti xorom, xa maxa jeni de, ken ta noxo. A ti a ta wala yaznun, a do yigante jeni. Xa na xotondi na xempere kiɲangundi tege na déterminer a ti wala taqrabu zina ga noxu be xa maxa tinto dono. A ga kafe laxu ɲa yi ba, a ga bari laxu ɲa yi ba, a ga dingira be a kille xa maxa boguti dono. A ga dingirondo alhala ni yaxar toxono. A ga tintalle maxa o ki kurumbanne man. Duran tirindinde fe, a ganda naxa, fo tana fe, xa numéro ni ŋe me maxa, xa ni soro ane xay, xa feti maren tinto, xala ganti yaxini me. Bon, numéro ni ku gana toxo me maxa, me ku ɲindundo, me xantandu, fo gebe lay bakka noxo. I gondo yaxare. Parce que numéro ne gele tintalle maxo ɲa. Téléphone ga bogu sinambe, nge fa bar du toxati. Ti duna su sage wini kompo bani ya noxo, ken ma WhatsApp ma har bogu i me fina. A ken kara nan pati WhatsApp ma bogu. Por fo portable nga bogu a ti duna su wini kompo bani ya. Mais lenki, soron pet ke lenki di yaxi yaxarundi tana ni ŋa, i ga wini me téléphone vidéo ŋa, i ga me fayi. I ma wi kompo bane noxo ŋa ba. Feto ɲa me wi haqulundo gotontaxundu sira wuni ncu wi kompo bane noxo. Alla, Qur'ane waxati ɲa de feserini. Kazalika, ken moxo wa ni, linasrifa anhu su'a, ku do ga fo bure lagana na yonto bakka Yusufu. Na yonto bakka. Alla gana ti ya ŋurugini fofo gani lebu ɲa yonto nan tan kita. Wal fahsha'a, a do ŋarɲaŋoyin golle geti jeniye. Wala taqrabu zina innahu kana fahisha. Jeniye xa maxa tinta ɲa fo ŋarɲaŋe fahisha nga Qur'ane tafsir gumunde feseri ti jeniye ɲa. Innahu min ibadina al-mukhlasina. Yusufu ne gello komo xalisinto ɲa. Fo siru. Bo filimu ni manne, a do sinima. I toxo ke ɲa yi, ken panqe yi, ŋa danŋa, ay maxa kiɲi ŋa de. Ŋa danŋa, maxa kiɲi ŋa de. Ihdaru sura, na sewra liti fi zihni sami, terinkana ŋotontaxu. Bo ken palle, wastabaqa al-baba. I de me sama kati fo laxen ŋa. Xorona terinka de, sinima ɲaana do filimu. Me samande ni kanne Yusufu wuru, nanti, i nan kisi yaxare nan maxa degi lebu. Tege kome su, an ga mulla, Alla nan toxo an liŋu ŋa, a na xeeri ɲa an da, Gelli ganni, tege komo wuruginte su yaxarin xibaare ɲani yanqandi. O ne pariyayi, i ti la démocratie. Dominique Strauss-Kahn. Sere su ga pari, an ga politique ɲa fayini, an ŋa tu. Nabillahi Yusufu men, économiste ɲani quoi. Mais a ken xallen bono, do yaxarun xibaaren batte. Économiste ɲani, a ɲi minna, Fonds monétaire international. Duna su xalisin ŋocce a xibaare, o na digamen do foni, duna su xalisin gubon xarle menga serebe maxa. A na maxa, parce que o fa économie ɲa noxo. A na maxa. Parce que yanqen bonno mani gidu ŋaŋa duna su dan dawla i dan daraja. Nanti sigi tonto xoore ɲeni, o deben pincu na maxa, o ne kiya, o ne kiya. Bon, ken ga na mugi xumbene nanti, awa debugume maɲo walla fotana, i ta da me téléphone ma debugume ngare gene na téléphone ɲa fe noxo be. Bon, a lini ti yanqe ɲa quoi. An dégradé ni a ga ɲanqandini quoi. An ta saxanga moxo su. Bon, bire ke noxo, yigu xoore, a ga na yaxare ɲaxini, walla a ga roni, a ni du wutu kama, a gi du kono. Ken ni yigu xooren 90% cuwaye. I ga na ti kene, o haju na 40 euros, an na xo madamu nda foyo, ken ni yamaro, a na ti no, o da ɲa 100 euros. Xari ɲa 200 ŋa. Kota irini, yeme kataro 5 euros mbatten ŋa, an te baka. Bon, bire ɲani. Xorona ken xa famuro yaxalle ma xon noxo. An yaxe tintoye. Tintoye mbogu danaye. An ga na tinto, Allah dara ti qutufuha daniya. Fofo tinte nga tege komen ŋa, an ta maxa har bane. Kara lemunu nga na giri kara, i ga ɲi métro muku, i ga na ri pari, i na ti, o ndi ga métro ŋa de. Soroncu métro tumba ke su ga Faransi sere ŋa na lokke ni métro ɲa, mali ŋa da. Métro ndege ŋa na kiɲa, nteli ŋa da. Mais kara lemunu, i ga na giri kara fofo tungiya, o nda métro ŋa de. Xa gari murni kara, xa do sokolanda, mais o nda gona xobo de. Bon, parce que kuna noxo ɲa di tubagiya. Tintoye ŋa na ɲa ta tumba ke liniya. Kuten toxo muɲiye ɲa. Wa ja'ala baynakum mawadda. Allah da xanuye ɲa xa do mena. Mawadda ni xanuye ɲa. Xanuye ŋa na ɲeme wa rahma, hinne na toxi dono. Lemunu, a do yaxalle maxu be ga dangi xa do me naxa, a do xa gere kota liŋu be dangindi xa do me naxa, xa na simme do kuŋa. Mais kun na maxa ɲeme ko. Bo kita, i de me firikati fo laqe. Wa qaddat qamisahu. Yaxaren de Yusufu doro ken boxu. I de me firikati fo laqe, wastabaqa albaba. I de me firikati fo laqe. I me giridi gardande Yusufu lagari dugutene na ŋuru kati fo laqe. Texindi noxo a ti al abwaba, ke ɲa ma koŋi. Fo laqun gobo wa di texi ma kempe. Yusufu tafsirindanon ti a legeri ɲana na fo laqi fana ŋuɲi na filla ŋuɲi na sikka ŋuɲi ma fo laqi legeren keta. I de me sama kati fo laqi legere ɲa. Parce que fo laqi legere ɲa xoteni sirinŋa. Pari an ŋutu fo laqu ku kodunne fana ke ay, an ga na an xarle mella kama walla i na ta na kodun ti ga na ŋuɲi. Kati ken fo laqi legerinte be ga sella. Mais same ɲana ti no ɲa. Bon. Yusufu i mulla i mbogu nan duguta yaxare a mexi fitina. Yaxare ŋa da batte a da doro ken furti na futu qadda a koŋi Qur'ane tani fille. Jinna ninti, wa anna minna almuslimuna wa minna duna zalika kunna tara'iqa qidada. Woni ro ke qadda, qa a do da, qidada, mudaf ɲen qadda, qadada, qidada. O ɲa killuwa, jinna ninti silamini do kafirini yo xayi mene, xo xa kunga da maro mu moxo. O ɲa killu i boxi boxinto ŋeni, silamaxun kille boxi ti ke kara, kafiraxun kille boxi ti noge banŋe. Qidada. Ken ɲa ni wa qaddat qamisahu, a da doro ken boxu, a da furti ti falle na boxu, min duburin ti falle ban. Bo ken noxu i bogunto wa alfaya sayyidaha ladal babi. I de yimmanke ɲi sikki, yaxaren yimmanke, Misranko, yaxaren kina i ti nta yimmanke ɲa. O kara xannu, doroye nga no Soninkara, yigondi yaqqente me toxo kon. Ganni, doroye nga ɲi no, a do gacce, ken doroye ɲi Soninkara ye. I na ti, yigo ke, ne da ɲa yi de. Wala a modi, alaji. Toxoni ɲaɲi yaxarun maxa, i gi kinani xilli ti kunŋa, yaxaren toxon gebe ɲani. Linŋoye ŋa na nda naxa, a lawan xilli ti toxo yogo kota yogo yi. Linŋoye ga nta nda naxa ŋa kota ba xutunten ga ŋure, donc a nan xiri ti toxo tana xa yi xadinŋa. Donc ken gebe gebe ɲani quoi. Ken ŋa yigundu yaxarun do me naxa ŋa. Ama wori ba. Donc ken di ma, i da yimman ke ɲi ladal babi folla xembanŋe. Yaxaren kina gana daga golli pari, an teri ni mallelle 5 heures. Mais xa kota a ri 3 heures, wala a ri 1 heure, wala a ri midi ɲimme. Parce que hadamaren me an kan noxo, Alla nte tina na su contrôler. Hari yaxaren ga feti, a maxa ɲa sange fe, o nte do sange yime. Ken nan bogu dono, silami yaxare su, o ku xoni sexunten mumini yaxare, silami yaxare su, nan tante sangana. O ku xoni yaxon goton taxunda, o yi ken confiance lona kam. Alla na titi kuten. Arna kisero tangeya. Bo sasa, an ga na bugan ka ke noxo. Parce que téléphone du yogoni la ɲana, peut-être kumbe ɲan ken jonga. Wala hari goton ta ɲigande la soro nan palle katan ke ngarni ken na ɲumun ta ɲige yime. Ken cu la ɲana. Wala hari mare me goyno ayi gumma fe, ayi hari ma ken ngarni kuɲindi kake. Me xa an ke ŋa na ɲi no ŋa inte mulla ken na le diga me go nan ko ŋa an ke ɲi gumma ke, a na ɲa ɲa kengere ke berti go fere yaxare ɲan. Me xa yessa munanga, wala i lanta masala ŋa na daga mu an ke ŋa ntono. Bo kundi meni yaxarun ŋa ɲa ŋa na kunda berni yigo layrini wara kamma ken. Bo kutte ke ken ni limana ganka xu ŋa na bono arno kisi ken ŋa quoi. O nte ken jiki kati silami yaxare so Alla dungen kam. Bo sasa, i de yimman ke ɲi folla ken. Yaxaren kina. I ga na ti ke yigo, i da ɲaxe muru. Soron nan de mana digame ɲa xa kungo nda toxe, ken na ɲime a kamma de. Qalat, yaxari nene linŋe ke yi li nene lagana na ko, parce que yaxaru ɲanka ta tonŋu ɲana gare na filinka na falsifier. A ti, ma jaza'u man arada bi ahlika su'a. Sere tugadin manne, sere be gere fo bure muru ta ɲaxe. An ke ne ministre ɲa, an ga ke debe noxo. Ke me limini nan ke ɲaxe muru, nda fay me ke ɲa gadi muru. Allahu akbar. Illa an yusjana. A ga nta tina kaso falle, an ga ma kelimine texi, an ga ma kelimine ɲakundu, ke ga na toxi kake. Aw azabun, walla yangan xate, alim, a mamante. Yaxa kesu Yusuf xeeri ŋa bakka noxo, a ma daga kaso kesu, an ta xeeri kita. Fo an daga. Fo i na raga. Fo an daga. Bo bire ke, ke golle ɲa, me xa yigo ke, sara famunte su, fitina ŋa na ɲa, o ne seberi yen cora ɲa, Alla ga seberi ni nan duraka. Ken ge fe yigo, nan ta ɲexi yaxare, har ki ŋa na ɲa gare ɲa yi. A ga ni raqen paga nanti yigo su di muru. Ke ŋa na ɲa keme sere linŋoye ŋa nda naxa ŋa, a ri linŋoye mbonondi de. A ri linŋoye mbugu dono ŋa. A ri linŋoye mbugu dono ŋa de ɲama. Xalisin pi ga na ndo sere naxa ŋa. Bambara ni ti, ti diga ngebe su ga do tambon xibaren batte ŋa ta tuge i mbala xuɲe. A ga tuge kota so i ga de kini sere be, ke ɲa ni i me murunu, ke be ga do tuga ken taxi i me murunu. Ke ɲa ni i ga kini sere be. Parce que an ga na xalisi laga roxo i ɲa nda batte ŋa. Tunka ɲugu mbere. Zulqarnaini ti, fa hal naj'al laka kharja, wona muso ɲa nda ŋa, an na tege rodo Ya'juju do Ma'juju naxati, ma makkanni fihi rabbi khayr. Nka mangani maxa fogoni tunka ɲuga xobe ken ni mbaga xama xalisi kini ŋa nta xalisiya. Haro kara debugumu, wallahi gi pouvoir intangana. Debuguma xo. Mukke ŋa na ri debe ŋa, hara gante lemma ŋa sagu me ɲa noxowa, nan daga tambonŋo to, a na mukke ke, a na yigande go debere, a na ga baso. Fonta maxa. Mais an mulla xa i na yoki xoren xa soro na baraxatondi a ga ngaba, a ga nxora i mouvement nga xorno dinanta deben corongere base be debere. I na ti debugumen golli de, ke suni ni ta xaden tanga do pouvoir. A na xalisi laga bane ta, a nan panka ɲa bonondi. Na buren ke ŋa mbolo kura ganden ken ke, ken ke ni modini bana xalle. Ha, maxan cefendano nti modini xa jikku bono do ke mbolo kura ganden. Ha, bo ken sabu da, i de me sama, i de kine ɲi folla xenŋa. A ti sere tugadini manne, sere be ga da ɲaxe mu, ma yangan xate ya fo bure. Bo, yeli Yusufu digame ŋere gene ba. Sere be ga ni miskina. I ga na ta doroken boxi, xa maxa simma pari ku doroko. Pari ku doro ko har lobo xote ɲaga nta maxa lobo linŋe anta boxini o. Tubabu ni ngir deberi moxo be. Soro ne me kata Paris ya nan tampi doro ken boxi Paris. An ga dal na mamugo. Ma da gana girita firiji banŋe de. A ga xobo dono ɲa yi xon. Xa ga xobe mangasa xoro ɲa supermarché xoro. Anta boxini. Bon, sasa Yusufu ni fuqaro ɲa ni miskina ni ɲa. A golli ɲa ŋa soro ɲa da. Bo, kara suwanŋen pa, an na suwati doroke ke. An ga na ra, an na ro ji, an na wanqi, an na yille wuyini te xadi. Xumbene an xannen ŋa. Doroke ke me kota iri na boxini ti me har sere kitten te. Bando sere ga na fanqe, hara kitten ga wore ken doroke, a ga na boxi, a ni du ti ga na nan ti dan doroke mbo. Bo sasa, Yusufu doroke mboxi ti falle. Bo yella diga me ŋere gene ba. Xa hadamare me an na tu nanti Alla ne tege kome su danŋa avocat. Alla ga n defana. Avocat ni nde soron defa i kamani di wiɲa kasonŋa. Mais Alla ne demandana defandana. A ti wallahu ghalibun ala amrihi. Qala Yusufu jaabi, sere be ga ni goliɲaŋana i ga dan xobowa. A ti hiya. Tunka ɲigo ke, yimman ke, ɲexi yaxare ke, rawadatni an nafsi, an di muru baki ɲimmi. Wallahi nke ma muru. An di muru. Wa shahida shahidun, a do seedana yogo seede. Bu seedana yogo seede ke ta, tafsir gumun pagare me soxi ke xaye. Yogo ni ti leminan dumbe, a ga kombo a do kombe ŋara. Nan ceede. Yogo ni ti kempe seedana yogo an ceede ta, min ahliha, gelli yaxaren dun konu ɲimme. Tonŋun po xullen nan bange, i na ta do kati gajamme xa faben me kafay de, faben ti remme ke garante ɲa ni tonŋun ta maxa an boxu ke. An ken tonŋun ɲeme no ŋa. Seedana seede, gelli yaxare ɲimme soro. A tafsir gumun ne me soxini kammu ɲa harsa, o na ken pamu do tafsirin batte. Qur'ane. Lemunu ku beni gede Qur'ane tango maxa waxatin kiɲe. Soninkaraye. O gan xawa Qur'ane kappo digamun ŋa, o ga taxu noxo so, o ga kono na bangandi. Nema be go maxa, Qur'an tangandana be go maxa, ken nan gaba. Ken ga na kutu feserni, Soninkara baka mexe ŋa. Xeeri liniya. Ke kitabe ga xaranŋe noxo so xeeri ɲa lini. Bu sasa, bire ke noxo, a ti a danŋa, i na n fayindi, in kana, gelli Yusufu doroke ŋa na ɲi, qamisuhu, Yusufu doroke ŋa na ɲi ya, qudda, i ga da boxuwa, min qubulin. A ma wori? An bata a da digame leti bala xando famiyen digame. A ma ti yaxare ŋa da boxu de. Parce que an ga na ken ko kiti kutira, ken ko an ga ta an tinki ay déjà, an digame ni ken ɲa, an ma ti gella ga na ŋa da boxu ba. An to ken ŋa kiti kutano maxa. Gella ga na yaxare ŋa da boxu. Non. A ta ga na ɲi i ga da boxu. Masere toxo ko. Qudda niya fi'lu madi majhul. O nta tu sere be ga da boxu fina. O da kama murunde ɲaana me. Xa sexiro nan ka xunto maxa, i ga ti tubabun xanne certitude, ke be ga da doroken boxu, o nta kamantu. Gella ga na ɲa doroke qudda, i ga da boxu, ke digamu ti hikman do fami xoore ɲa. Min qubulin, gelli kaane banŋe ɲa, fa sadaqat, yaxaren da tonŋun ko. Yusufu an da muru, gella ga na ɲi kundu ɲa. Bawno yigo, an ga na tangi ɲaana do yaxare batte, a na ɲonto tan kaane ke, na ɲonto, an doroken kaane lay boxini. Bo. Wa huwa, Yusufu na ɲa ken bire, minal kazibina, gelli garanto. Wa in kana, xa gella ga na ɲi, qamisuhu, wa in kana qamisuhu. Gelli Yusufu doroken ga na ɲi, qudda, a ga boxiya, min duburin, ti falle banŋe ɲa. Fa kazabat, yaxaren da gare ko. Wa huwa Yusufu min as-sadiqin. Bawno sere ga na wura ŋa, an ga wurda batte, an ga na jabati, na a jaxafeti ti doroken palla boxiniya. Yusufu wo ŋuru, yaxaren ŋurda batte ŋa. I da ɲi doroken boxi ti falleya. Fa kazabat, yaxaren gara, wa huwa Yusufu min as-sadiqin, ay gelli tonŋunto. Falamma, bire ke be, ra'a qamisahu, koni. Yaxaren kiina, Yusufu jatigi go ministre ke. A ga da Yusufu doroken ŋori, awa qudda. A ga boxi, a ga da a doroken ŋori, qudda min duburin. A ga boxi ti falle banŋe ɲa yi. Yigo ɲimme da wori. Parce que likken ni kuwane yigo ɲa kamma, i da ɲaxe muru. Koni. A ɲa jote dan panxene. Yaxaren ken taxa fanxene ke tawo. Ken digamu na gidu defana moxo be. A gidu sirondini moxo be. Mais xa nan panke nanti manga na tonŋu ɲa tu yigo ɲa panke ni da baten. Yo, yigo ngere wori doroke nge boxi ti falle, a ti, "Innahu min kaydikunna." Qala innahu, ke golle min kaydikunna, na gelle xa deberen. "Inna kaydakunna azim", yaxarun deberen xoren ɲa. Yaxarun ciru ŋa no. I ga debere, Alla meti xa deberi buren xoren ɲa de. Yaxarun lay deberen deberini ke, i ga fon cirondini ke. I lay deberen deberini na fon cirondi na gamundi moxo siri. I ga na ti na bonondi xadi laye. Kaydu, innahum yakiduna kayda, wa akidu kayda. I kun debere, i deberi buren deberini, i ke Alla i deberi seren deberini. Kaydun peti deberi bure bane de. Kaydu niya, debere lay ɲaana na deberi na sirondi. Xo Nabiyillahi Musa, yaxarun ga da deberen deberi, Musa xi yaxaren ga ti, "Hal adullukum ala ahli baytin yakfulunahu lakum?" Yelli n taxa kandana kati kadun ko, i ga ke xorondini xa da ba, a xoy kisi Firawuna. Bo, a sage kati saxen. Yaxaru, Alla dali Qur'ana ti, "Inna kaydakunna azim." Xa deberen xoren ɲa ne, a ti seytane xalle, "Inna kayda shaytani kana da'ifa." Seytane deberen lampun tange ta, auzubillahi bana dagana. Mais yaxare, alhala, wallahi, a ga na ti na soninkon do koy botu xoron noxo, yande Qur'ane tafsir. Nanti, yaxare kage siga ɲana ga kere xa ɲana. Yaxare lay kan cigindi. Na gemme lita noxon ŋa. A ga na lefi xa lay karna, a lay bonondi. A système ncu i maxa. Ken ɲa na Alla ga ti, "Inna kaydakunna." Nanti xa debere, a fo siri mawo, a fo buru mawo, azima xoren ɲa. I la wa moxon da, i la fitinan kerni, comme i la ga kutunu moxo be. Bo, a ken de kiyaku. Yaxaren kina. A ti, "Yusufu a'rid an haza." Yusufu berti baka ke golle. Balu ke, ke toxono. Soninko goni ti mungu ke, ke wara. Sara wuruginto. Fo ga na ɲa. A ga da tonŋu ŋori bane. Kagun xore. Ke me ga nan kita, an ke mbayi tiniya. An na golle ke hayba na kiɲa ma noxu xore. An du ɲambarawo, Alla ga ri ni sabari ke xosa jonŋa ken ŋa. Soninkon ti na tigan korosi me falla na korome ɲa gobondini ko. Parce que an ga na konŋi no kun gobondi. Yogo lay ɲaana ken do mu daga na sigi yaxaren do yigo ɲimme kamma kebe Alla no kisino tanga i ga gollen kamma, mais a ken da sutura ma foko. An ken be ga nan xallen ko soronte kiɲa ɲaŋa ŋa. Non ke ga na kiɲa xare lan toxina ma. Ken bagandi a. Bo balawni ngili do kiya batten. Fare sallallahu alayhi wa sallama, a yexi yaxarun daraga na girinan xanundi. I da yonko yonko. A ga da masalanŋe ko fo danŋa, fo wuru nan daga ko bane ndan. Nan to tuma keta, tumbadi yaxare be ga ɲi fare maxa ti da haram. I da ko me dan. Digame ke sanki. Jibrilu, Alla da ko Jibrilu da nanti daga ke golle ko faren da nanti ke xibare tayi. Gidi maxan ko nti ke golle yi duwa. Bu sasa, faren ga le fi digame ke kono, Aisha danŋa arrafa ba'da, wada yogo ko wa a'rada an ba'din. A berta yogo ama kuten timmandi. Sara wuruginte digame ga na ya kan noxo, an ga kono ta me maxa ta ŋa su timmandini, hara ŋa na sutu. Soninkon ti a sutu xa maxa su ko. An ga na su ko, a ma ɲa de. An ga na su ko su, a ma ɲa. A ri nti fitina ɲa. Bati Yusuf ke golle toxono. A'rid an haza. Wastaghfir, an ke ɲaxare. I ke yaqqe ɲaana ŋa. An da golle bure debere, an nan xafari ke si muri. Nalla ɲaga li zambiki, an junubun da. Innaki kunti min al khati'ina. An ɲa gali junubu ɲaŋano. Khati'u, sere be ga ri junubu ɲa. Mukhti'u, sere be ga futuxu nan putundi. Al qasitu, sere be ga jungu. Wa amma al qasituna fa kanu li jahannama hataba. Nan jungu nan ɲenge. I ɲa jahannaba ra suwa. Inna Allaha yuhibbul muqsitina. Muqsitun na tolongonte, qasitun na ɲengente. Sura tana, Yusufu, ke sura noxo kane, i ti, "Tallahi laqad asaraka Allahu alayna wa in kunna la khati'ina." O ku ɲa junubu ɲaŋano. Bo keta, yaxarun xibare ŋa noxo. Xibare ga na ɲa debe ŋa, na xibaren canki. Katti ku réseaux sociaux ni beni go maxa i ga rini. Réseaux sociaux ni ŋo maxa wo. Yaxarun ga tele jiwuti noxu be. I ga ɲoŋono noxu be. I ga me ɲini soxanteni ŋa. I ga me gamundini killu ŋa. Ken xa noxo réseaux sociaux ŋa i ga kono do me batte, yaxaru ŋa na me ɲi noxo be. Bon, yaxare be a kina gani ministre ŋa finance, xarlemu ministre. Ken ɲaxi yaxaren di i goliɲaŋa na muru. Bon. Xa xalisi sumunde gana kiɲe, yete gana noxu de, a gi sumundini, i hajun kona da. Xa tege kumun na fam. Ku beni ga rini haju muran noxuwa, an kaŋa na ɲa sere xoran kaŋa. Soro ŋa rini haju muri, fo gume ɲaana ŋa yaxa kaŋa. Ku ɲa ro lebun nan daga ni ga tella ko. I na kono a, bo ku ɲaxaru, wa qala niswatun yaxaru ti, yaxaru ɲa n kata publicité nda. Fil madinati, Misra debe ke noxo, a kota golle ke ga ɲa debe be, i ti imra'atul azizi, azizi yaqe. Turawidu fataha an nafsihi. Ayi, lemine ke be ga maxa de. Fo nan xaye ke be ga ri xobo a gi maxa golle. Janxane ke ɲa murunu baki me maxa. Yaxaru i, ke xare fo xore mugu i toronŋa de. Maxa fo xoten koŋinda. Ar ke ɲa deberi. Wallahi ar ke ɲa deberi. Digamu kuy koŋini keta i gi kono kono meda. Mana kendi ma golle ɲa yaxarunde ke digame ko. Basi fe, i ti qad shaghafaha, a da xanu a hubba xanuye. Shaghafa, sondome. Sondome, xufa be ga kamma, ke ɲa toxoni shighaf. A doro i sondon xufa ɲa wure. A da lemine ke xanu i sondome noxo noxo. I ta da xanuwa maga lemine ke murunu. Bawno xibaren bogu sellan. Pale noxo tangandano beni do korosindano ŋa, fo gana ɲata, kun xa ganta gollini kota be, i gana daga. Xo pari moxo, a o gollini noxo ŋa, ken kota fitna yogo a ɲoxa maxa no ŋa, ken gana ko, sere tana xana muga xana ko, a na ko, a daga na deben cuna muko. Saketa fo bure, nde kan bane danga digame ke sere suma mugu. Ken xana kono sere tana da. Ken xa saxa sere tana ga kono. Donc a daga na. Bo ken cabuda, i ti, "Inna lanaraha fi dalalin mubin." O kuy walla sankuntaxu fo bangante. Ke yaxare de golli xoore de berde. An ken tunka ɲigu ɲaxe, an maxa fofo kita ma golli ɲaŋana. Yaxarun xare ke londi debe ŋa moxo siri na masala. Falamma bire kebe, sami'at bi makrihinna. Yaxaren butten bogu, mananga a ga di deberen mugu, i ga fo kona danga deben ŋa. Yaxarun kuttu, i ga da toxon bonondi, a di feran deberi. Arsalat ilayhinna, da faren xayya, na fetiraga, na gamundi, na organiser. Wa a'tadat lahunna muttaka'a. A da sembe fo, a da ken xa gamundi i da. Sembe fo ne manne, yaxarun ne feti ɲa mulla, a do xibare go na organiser, dingira be ɲaxanga ɲana dono. Bon, a da ken gamundi, ay mulla na tu keta, na koyiya i ga da digame be ko i falle. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikina. Parce que kongi tafsiri noxo nanti tege komi an ga fofo mulla. Soro na muru ni gan kita ti ke ɲa ko. Bon. Yaxarun ga ɲaxampi mulla, a da ɲaxa deberi ka, a di xiri. Wa qalat ukhruj alayhinna. A da lobon kini ya i ga fatata, a do pomme de terre ndo tana i ga a korosini na fete mbaga kamma. Yusuf ye fo noxo, Allah, Qur'an, Allah dalati, "Inna kaydakunna azim." Yaxarun deberen xore, i la i sirondini komi i la ga bonondi. A ti, "Ukhruj alayhinna," bogi kamma, bogurini yaxaren jamancu taxunte. Yusufu bogunte, falamma ra'aynahu, bire be i ga da Yusufu wori, a ga bakka kompen noxo, a ga bakka, a ga rini salinŋa, akbarnahu, i da xorondi kawe. I kawa faramporo i na fayi. Wa qatta'na aydiyahunna, i di kitun kutu. Ke kiti kutiye, majazul aqli ɲa ni. Xorna fam. I da kitten kamma ragana jogi na kutu. Soninkan xanne yetini lobo ɲandi kitten kutu mene. Xa na kutu na kutu bakka ŋa pew. Inte do ke ŋa ko. N kitten kutiya. N kitten ɲan kuti, n kitten ɲan jogi. I di kittun kutu, wa qulna, yaxaru ku ga Yusufu fayi. I gi mana koromen baka fatatan kama walla pomme de terre, a farampuro inda, i di kittun kutu. Ay go pari gede interdit nanti sere na maxa téléphone li toronga. An ga téléphone dini, digame gone ko an ga xileni nuxulate ɲa, an xay mobili wurundini xa. I na manu ɲa saxan kama. Haqile ni bane ya. A ga na jonko i ke bane ke ɲa fayi. A ga na noxu tana fayi fo tana li. A lanti filli suda. Wa qulna, yaxaru ku ti, hasha lillahi, sennaxu ŋa Alla da, ma haza bashara, ke feti sere. In haza illa malakun karimu. Ke feti fofo a ga nta ti malayika ne ɲa derenŋani. I kun taxe, i ga na kawa fi fo farampere, i ti ni malayika ne. O ku soninkan taxe, o deri ti lankisi ɲa ye. O ga na kawa fi fo ŋo ti na farampere, an ga na wori jinna ɲa ni. A na ɲi, Alla ga da jinna ko Qur'ana noxo fo ŋari ɲa ŋa ɲa ni. A da yitte ko jahannaba noxo ti, tal'uha ka annahu ru'usu shayatin. Yitte ke kittundaro mo a da yin kolla ko seytan ni ɲin kollo moxo ya. Mais xa o ku soninko da feningiri. O xoni ga na diga muta, kenne engrais digame be ɲan coro fono laxe. Fo ŋa na faramporo ay gumanda ya xari ma. I na ti, i, an ga na wori jinna ya. I kun ti keni malaikan dereya, qalat fazalikunna allazi lumtunnani fi. Wala nan xa da xa kita lenki, xa ku ɲandin ke jelegi nin toxon bonondi debe ŋa nanti nde ke muru, nde ke muru. Xa ku maxa kittun kutu sasaba. Xa maxa kittun jogi sasaba. Xa ga fayi ban. Ayin ke xa maxa kan noxon ŋa ya. Walaqad rawadtuhu an nafsihi. I ke da muru bakki i me maxa. I ke. I yan da muru. An ŋa tu yagu yogo, a ga na seren kita, fa ga tini na forcer a na ɲille golle ke magare sebetindi na rodu kam. Bon. Accusation ga na sere be kamma sikka, nanti bo i sikkando sere i digamu. Bo kota tana xadi yilla digamu, nan butte ŋa na bana bonde deberi sa, xa ga kebe bake xa na bege. Ke ɲa na di yagun sedi bakka duwa, a ti, walaqad rawadtuhu, ɲande muru, nki yan men. Sere tana fe ɲan, an nafsihi, bakki me maxa, ɲande Yusufu muru. Fasta'sama, a da du tigiti, wala in lam yaf'al ma amuruhu. A ga mu fo ndeberi nga ɲamerini kebe. Tunka ɲaxare, yimmanke ɲaxe, fogume ɲaxe. Ay tabulun kata, ay digan xoton kon. A ti la yusjananna, mige da ro kason ŋa na tigiti, na ro bite, wala yakunan min as-saghirina. Mage ɲa gelli sara roxonton. Yusufu ti nene ŋure, qala rabbi as-sijnu ahabbu ilayya. A ti n kama kaso ɲanxanun ta katti ŋa, mimma yad'unani ilayhi, gelli kebe yaxarun ŋi n xilli katte. Ku ɲaxaru beni ga ɲi gere fo ko ŋa da. Yaxarin bane ke ra nan da Yusufu muru. Yaxare ke gere ke fera deberi na invitation deberi geri, i xa yilli raqqen kappe xa nanti yo, a ga tan na kebe deberi, a deberi ta baba. A ke fati fo yo. Ke ɲa na ga ti yin xilli katti kebe, nan daga kaso ŋa, ke ɲa n pasinda ŋa, ni ŋora xunta ŋa. Wa illa tasrif anni kaydahunna. N ga ma yaxaru ku gere ke debere be deberi ti ŋa, n ga ma yonto bakki ŋa, asbu ilayhinna. N na maxa daga mile nan gube katiya. Wa akun min al-jahilina. N ga telle ɲa gelli sara samunto. N ga telle ɲa gelli sara golibur ɲaŋano. Fastajaba lahu rabbuhu. Yusufu kaman jaabindi a da, fasarafa anhu kaydahunna. A da yaxarun debere ɲonto bakke, innahu huwa sami'u. Nanta ken ŋa la tuwana xore xore ɲa ni, al alimu, mukana xore ɲa ni, tuwana xore ɲa ni. Inshallah, komi waxati ntaxa.